Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyedi au sereta meri selamat belelak ba ujung minggu mega ungkup sehari tu dah kena ke hari enam. Lalu dipelaba ka aku mayuh bala kitai ke nadai mindah sehari tu ne pia. Nyunda gawa deh laban ke ujung minggu tang bisi ga bala kitai enti udah bejalai ke pengawa. Pegila engka pelaba ke aku mayuh agi kitai enti diau di rumah. Tang taja pia, ti sema kitai ke nadai pejalai kena bebatang tauka pemindah kena tau enda, sama meh kitai ngingat ke pangan diri au anang segap-segap deh ti sema kitai bejalai enti. Sama meh kitai enti nyaga pengelikun pengerai diri empu, diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai. Kelebih agi bala kitai ke diau di rumah panjai au nalah nyau ketegal kitai siku aja. Nyu abis kayu rumah panjai, nyu abis dipilih menua nya nama penyidi kitai? Aa nya utai ke dikenangi laban igi penyakit covid 19 tu enda dipeda kitai. Lalu apin temu ubat eka endang semitan. Nya alai sama kitai enti bejaga au. Lalu munyi ke udah semia ke aku, bisi aku madah mega lemai kemari. Au sehari tu, au lemai tu, kitai deka berengkah baru ningaka tampung tauka siri ke empat ari Ensera Bujang Juak Tisik Temaga iya nya diberi nama tadi Ensera Berenggang Dara Tangkung Kenyalang. Nya bala wan jadi. Tentu enda manah ensera kitai tu enda pia. Nya alai anang ningat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tuau ngagai bala kitai ke empai tauka baru datai baru sangkai mega baka ke lemai tu. Ngambi kita ang tadi ulih ninga ke ensera tu datai ke iya abis ila laban ensera iya ke besiri itu dah iya ke betampung ari ensera Bujang Juak Siak Temaga semina dikeluar sereta semina ulih didinga ba channel YouTube Anak Temuai aja. Nadai ditulis, nadai ulih dibacha kitai sebelah bup media rama ke bukai baka Facebook tauka blog. Tang sigi disebut, sigi ditusi aku nitih runding aku ke mansa tadi. Secara langsung live menyih jaku kitai. Lalu pia mega meri besai terima kasih ngagai menyadi Antia Grace kitai au laban iya tadi udah ngemendarka aku ngena gambar iya nyadika karung tauka gambar ba ensera kitai tu au. Terima kasih menyadi enti sema nuan bisi ninga baka kelemai tu mega. Arapka ensera tu mega ulih narit ati bala kitai laban ensera tu endang sigi ngenang bala sida bujang juak ti siak temaga sebilik sida menyana. Ha, lalu berengkah kitai au. Au nyadi agi kita ingat pelaba ke aku lebuh maya berdai dara ulak mulai kitai enggau menyadi ranggau suba iya ke pulai ari menua aki seduai mah aki begiling. Udah nya tadi Mayuh ga pejalai seduai ke bukai deh. Baka nyu ngagai menua ini kembih mah. Bedai tu suba. Ngagai menua menyadi ini engkerutak mah, ini buan deh seduai eh. Suah amat seduai segap-segap. Bisi pejalai seduai kena bebatang mega. Lalu seduai mega nemu sida di menua Kebung Begenilung dah menua apai seduai empu udah dialah ke munsuh mega. Tang mah ko ensera. Laban ranggau kitai tu ukai orang ke natam diri di rumah iya. Reti enti tadi sigi jarang amat kitai ulih tepeda ke iya tadi diau di rumah. Kengka ke diau tadi pen segap-segap meh bejalai sebelah tanah nya dia. Bemain sebelah ai dipendai nya dedin. Kelebih agi pengawa ke endang dikerindu ke iya, iya nya nyumpit bala wan nyadi. Ooh amat unggal rindu amat nyumpit pia ku bala kitai. Bisi ninga baka ke lemai tu. Kelebih agi enti sema tadi kitai ngipa ba pun kara ke benung bebuah. Tak pemilih iya burung nya dia enda pia nya tak tuat ke sumpit. Ooh. Nadai ibuh sebut agi. Tak ni bansa burung sigi tai bisi. Ah bekenya mega angkat da pagi siti da. Tudah ranggau lalu beradu dia. Enda beburung ke orang, orang menua bala wai nyadi laban kena sigi bagas, enda sigi regas. Iya mudah beradu kenu lalu dijapai sumpit lalu mupuk dia. Enda iya madah ngagai indai merai enggau apai Bujang Juak Sik Temaga. Nyadi mih nya ini iya Cheling agi idup ah lebuh maya iya ke ngejang ke rumah panjai. Lalu tudah berdai mega Lalu apin lenyau mega dipendai da ukai enda berdai enggau anak jurai enggau juna da uchu tuai rumah sida dia da uchu terma undap sida di emperang kelindang empai lenyau sida tiga nya empai nuntut penemu empai belajar betenun empai belajar nganyam ba ini ke embih di menua nya dedin Batu Galang Melintang Wong Segelang ne. Nya alai semimit peda nemu tudah ranggau rita sida serumah laban iya ko ensera tadi tak bejalai. Iya mari malam ngetu gia tak bemalam sebelah tanah nya dia mah orang empu. Enda nemu kitai bala wai meli chukup nyelai ulah tauka pendiau tudah ranggau. Ukai ulah pendiau ke jai nya tadi tang nya mah. Mayuh ga burung ke udah ulih sumpit iya. Tang ati iya dalam din lalu pin puas mah ku jaku kitai lalu pin nyemetak pin nyentuk utai tadi. Nya burung nama ke digiga ranggau bala wai nyadi. Udah tu ila kitai deka nemu au dinga datai ke abis ensera kitai tu. Taja pen diatu baru tusun keterubah. Angkat da sekali dia da ranggau bisi rembus ba emperan siti da iya. Duduk ai dia ngetu belelah ari nyuka manggai da puchuk pala amat tak bebingas dia amat tak jempuk peluang. Muchau dia kenu laban sekumbang ke bejalai sepagi-pagi nya lalu nadai agi iya tetemu ke pun kara ne. Bisi mega burung ne ke terebai kiba kanan lebuh iya ke bejalai neresap sebelah babas. Jai endar menua tu. Kati ku aku tan nadai pun kara. Enda kasih ke aku tu ka nyumpit pia ku iya muchau. Din di puak kampung nya da din bala wang nyadi. Au udah nya tadi iya pelalu angkat dih ari iya ke duduk tadi. Ha lebuh iya ke angkat tadi dia dia bisi tedinga ke nyawa burung tak mayuh tak chapuh munyi enda jauh ari iya ke ngetu belala. Lalu iya mega bisi tedinga ke guchur ai ah belawan nyadi. Apu nama tak richah enda burung nama benung mandi pia enda patut ga. Nama nya bisi Munyi pancur gucur ai uang ne pia ku iya. Ah lalu nyau dia mansang nyikin. Nyadi lebuh iya ke datai ba tebing sungai dia malik ai kulu peda iya ai uang tak berenggat empat. Nadai namu manah nya ai ga chiru. Ah lalu bisi iya tepeda ke pun kara tumbuh nyengkar ai nya ba renggat ke dua. Nya maya meda. Tak bebulu. Sema ke jaku nya dampa pemayuh burung eka bepakai kebuah kara tengah hari nya. Ba iya chukup nyelai. Aku kala enggau bala sida apai nyumpit suba. Ba pun kara seberai pendai kami ne. Enti maya pagi hari amat mayuh amat burung nya dia tang tengah hari nya kurang agi. Lalu pia mega enti ngalih kelemai bekenya baru ga mayuh baru burung nya dia. Tak ni bansa nya dia. Rindu amat nyumpit bala wai nya ni. Laban bisi sumpit eh ngi ngi kami menya tadi sumpit tapan gaga ni aki ko apai ko. Manah amat ngan tadi. Amat tak lasit endar lebuh dikesuah ke nya tadi nyau. Tang sumpit ngena tanah ukai ngena laja nadai ngena ipuh. Ka menyadi laban sumpit kendang balat. Enda sumpit kelia menya kini au. Baka nya iya. Ha nyadi mansang tudah ranggau begadai-gadai kaki semina ngindik utai mega enggai kerus-kerus enggai ragak enggai ke didinga bala burung sigi rari pia ku iya. Nyadi sumpit tu tadi udah dituat ke iya udah tepu laja tadi. Iya menyu semak kira bisi dua depa da magi. Bisi anak kayu entumbuh ba kaki ai wong dia dia ngendua belalai sumpit tadi dituat ke iya ketah nyikin. Perati ke iya. Mayuh mah burung nya ke bepakai kebuah kara deh tang mah. Iya tadi milih bala wang nyadi. Ukai burung ke jai nya dia. Burung ke benama mega ko kitai baka burung puna menya dia, burung telit. Au. Mayuh mega burung bukai nibuh aku nyebut endang burung ke selalu dipeda suah amat diulih ke kitai deh. Tak nadai ke nadai nya dia ku jaku. Tang. Enda eh nyumpit udah nya. Tak gilik ke pala aja. Eh nadai metu deh. Hah. Ngelebu diri empu ga aku tu. Ke bejalai jauh ngelama tu. Nyunda berasai ga. Pia ko. Tudah ranggau udah nya ngutuk diri empu. Laban pejalai iya ke nyumpit tadi lalu enda mujur pia ku jaku. Nya. Ba iya bala wang nyadi nyelai amat ranggau kitai nya. Burung nama ke dulih kia. Bisi bala kitai ke da nemu pelaba ka aku. Enti dah berati ka amat penama ensera kitai tu. Aa udah nya tadi lalu bejalai baru dia ngejang ka pun kara ai ka bisi tumbuh ba Renggat ai ung nya dia deh bejalai dia. Lebuh maya hari nyu malam ngetu ke iya tak bemalam di babah nya din belaga begaga ke langkau arau dia. Nadai nya peleman laban semina kediri empu aja deh. Suah agi iya ke tinduk malai ba tanah nya dia deh beselap ke rau rangkai bepayung ke remang meda langit malam. Angkat deh sekali lebuh ranggau ke tinduk. Dia dia ngasai diri bulih kenyap. Nyadi ba kenyap ranggau ko ensera bala wai nyadi. Dia dia ngasai ke diri empu bisi rembus ba tengan bukit sigi. Nyadi ba tengan bukit nya dia tak nadai kayu. Tak bedinding batu magang. Iya ke nyau belumut nya dia. Chukup iya pengelicin, chukup iya pengerejan mega gaya utai nya dia. Nyadi ba kenyap iya tudah ranggau kitai tu benung nyandi iya dia manah ba pun kayu sepun nya dia. Nyadi pun kayu nya umbas iya pemesai ke bisi ga sepemerat. Nyadi dan tadi mayuh ah. Mayuh amat bungkung nya dia dah. Bungkung kayu nya sebelah dan. Nyadi lebuh maya ranggau tu tadi ke malik ke atas nengkadah ngagai puchuk kayu dia. Jarang dah rega daun tau. Dia dia bisi tepeda ke kain selambar tak melempai manah ba bungkung kayu bala wai nyadi. Bau angi nyau mali ali tak nempuh asai ke dichalit reba idung nya tadi. Suah idung tudah ranggau kitai tu singut-singut. Ba kenyap iya malam nya. Nama utai ngemau tu. Manah amat kain nya deh. Iya ga bau angi pia ku iya. Bau angi mah bala wai. Bau rengut deh nya. Bisi asai ati iya tadi ka niki pun kayu nya ka ngulih ka ngambi kain ke dipeda iya. Nyadi kain nya bechura kuning lalu bekaki chelum baka nya iya. Chelum burak. Reti ne tadi kuning chelum enggau burak mah. Au udah nya laban ke enda berunding panjai laban ke gagit ati ka ngambi. Kain nya tadi lalu berengkah metudah ranggau kitai niki ne pun kayu. Licin amat sepi iya suah amat merurut. Iya melebuh datai ba tengan pun kayu nya merurut iya ke baruh. Udah nya niki baru nguji baru ga orang empu. Iya menyu datai ba tengan tadi merurut ke nya. Nama te nyau mirah dada tadi nyu teliah da. Laban kayu nya tak sepemerap enda sigi diberap iya meniki kata nya kin. Ukai ga reti tudah tadi enda nemu niki tang chukup licin ah bala wang nyadi ne nyelah baka kitai tu tadi ke niki pun melaban. Baka nya iya. Kulit melaban ga licin enda pia nya. Kurang lebih ah mah. Aa udah nya tadi nyepi diri empu enda tetiki pun kayu nya dia deh ranggau lalu nyintak duku ilang. Iya ka ditangkin iya berari mah lebuh mindah sebelah tanah enda milih kulu kili mega ngelama tu. Aa lalu deh pungga iya ka ditebang nya tadi. Tang bala wai nyadi laban duku ilang ke dikena ranggau. Semina duku ilang aja nya. Reti iya, duku ilang kambuh kitai pia aja da ukai kena bebunuh, ukai kena ngayau. Lalu semina duku ilang nya ukai berantu mah. Dipantap ke iya. Peda terlalu rimba mata duku ilang. Nyu manjung orang empu. Uhh amat berantu pun kayu tu dah. Nya. Nyau rimpak ga mata duku ilang tu nadai ga guna pia ku iya. Amat tak dibukut iya. Pun kayu tadi bala wai nyadi. Ba iya. Mengah diri ga ranggau. Nyadi lebuh ke mukut tadi pun kayu nya dah. Semina Begusak mimit mah puchuk ne tadi. Jari iya ke nyu telih nyu teberasuk. Jari kanan ne tadi. Dinga udah nya tang kakai deh orang empu. Keii. Ngumba enda ke pun kayu tu. Pia ku iya udah nya nyah sapa ke ngasuh mukut pun kayu. Ukai nya nemu kakai ukai nya nemu pedis ne pia. Uhh ulah enda siti. Au nama agi deh. Pedis amat sepi ranggau enggai badu enggai ngetu ke iya tadi ke engkakai. Nyentuk ke iya nyau tedani engkakai mega iya. Lalu kenyap iya malam nya semina nangka nya aja mega. Nyadi lebuh iya ke tedani tadi ari sigi utai nyau ka ngalih ke pagi iya bala wai nyadi laban ke dipuak kampung nya dedin. Agi petang tegayam ga laban ka ayung deh. Kayu ga tinggi amat sigi utai. Lubah amat sebelah tanah tadi tampak. Laban bisi enda kena pijar mata panas mega ti sema siang hari. Ah lalu duduk dugau-dugau diorang empu. Suah amat iya tadi ngelilik jari kanan iya ke dikena iya mukut pun kayu ba ke nya. Nasit amat metu pia ku jaku. Enti amat teberasuk nama dikena aku pila lusa lebuh bejalai mindah pia ku iya nama utai ulih kereja nyau nangi ga orang empu. Nyadi bala wai nyadi tak sepagi-pagi nya metudah ranggau kitai nya ku ensera. Nguji ngingat ke kenyap iya ke chukup nyelai malam nya demalam ne. Ingat iya bisi iya tepeda ke kain selambar eka melempai ba bungkung kayu data nya puchuk nya din. Agi meh iya ingat ke bau rengut nya bau angi temali ali. Nya alai. Pagi nya mega dia deh Ranggau lalu mutus ati nguji deka ngiga bukit ika bisi tumbuh pun kayu ika dipeda iya ba kenyap. Kini tunga kuing menua bala wai nyadi enda kitai nemu enda pia. Nya. Lalu nama enda tuju da enti sema Ranggau kitai tu tetemu ke pun kayu tadi. Eka mayuh amat buku tak bebungkung da sebelah dan lalu bisi tepeda ke kain sapa empu nya da. Udah tu ila kita deka nemu au laban tusun keterubah ke sekali tu kitai semina ngenang pengerindu ranggau kitai nya ke nyumpit lalu iya mega deka ngulihka burung eh ke endang dikerinduka ati iya mega. Reti nya tadi ba ensera berenggang dara tangkung ke nyelang kitai tu. Dia da ranggau segi deka ngiga bini udah tu ila. Nitihka nama utai ke dikerindu ke iya mega. Nyau ngayu ke iya tadi bebini mah pia ku jaku deh bala wai nyadi. Tang ba tusun keterubah tu enggau berapa da agi tusun da tu ila kitai deka ngenang mega pejalai tudah ranggau eka ngiga bukit ke bisi tumbuh pun kayu eka bebungkung mayuh ba dan. Nya manah ensera kitai udah tu ila bala wai nyadi. Lalu pia mega ensera berenggang dara tangkung nyelang kitai baka ke lemai tu mega kira ka dilengka dulu nangka tu. Aku nemu bala kitai enti mayuh amat udah nganti hari lemai kemari enda pia laban ku bisi madah mega. Lalu sigi agi belala aku nemu. Tang anang irau Ensera kitai tu sigi ditusi sigi dikeluarka aku datai ke abis ila au. Arap ke runding aku nya tadi terang agi mah au. Dalam agi mah utai dikerundingka aku utai dikingatka aku ngambika lenak agi nyinuk agi kita ninga enda pia. Aku tadi ke kuchah-kuchah tiap lemai baka tu dah nusi kitai ensera. Ukai nyamai bala wang nyadi au nusi ensera baka tu. Keterubah iya nangi kediri empu Enggai ke tak salah sebut utai. Jaku tak bebalun. Tak enda ulih dikerarika nya mah leba lidah kitai sigi enda betulang deh. Tau kai ga reti kitai enti bejaku enda berunding. Lalu kedua iya ensera kitai tu sigi nadai ditulis nadai dibacha aku. Tak disebut aku reti nya tadi. Nya utai ke mansa runding nya ga disebut aku ditusi aku ngambi kita nemu. Arap ke kita mega sebaka baka aku amat meh kita semina ninga. Nyadi kebendar iya ne ba ensera eka digaga ditengkebang aku empu ku aku. Asai ke dipeda aku utai nya dia ke nyadi. Asai ke aku empu ga idup begulai sejalai enggau orang nya dia. Kelebih agi enti sema bisi utai ke nyadi deh. Asai ke aku empu menggau orang meda dia. Baka nya aku tadi. Au nya aja bala wang nyadi. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida enti sema bala ampit ninga ensera iya ke baru kitai tu au ba tusun keterubah. Arap kita enti enda leju enda bansu meruan datai meruan sangkai nunga anak temuai kitai duduk di ruai nusi ke kitai ensera enggau jerita kitai Iban ba channel YouTube anak temuai au. Nya aja bala wai nyadi sekali agi meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga baka ke tu mega nganti kitai ke begulai baru bepinang baru kena ke lemai pegila ninga ke tampung ensera berenggang dara tangkung nyelang kitai ba tusun kedua. Au terima kasih. Ooh udah abis pia agi bela ama magi ida enggau ini ida tu ninga. Datai baru ila nya semua rau nguji ke.